Tuh kan, lapar. Lapar, Bang. Sayur asem enak dimakan pakai apaan, Bang? Sayur asam enaknya dimakan pakai sambal terasi. Buset. Ora, ora, tempe. Aja. Ikan asin, sambal. Aduh, lapar saya. Wah, mantap mana? Hayalan aja ya. Lu lapar tahan aja. Lanjut, Po. Makan sepiring jadi sebabku waktu bapak lewat kita nyoba aja sayur asem merupakan persepsi orang dia. Masakan khas kampung kula juga gampang dipalake sayur asem merupakan persepsi orang gedean. Makan sayurnya di sayur asem Pokoknya kalau makan sayur asam kagak ada bosannya deh, Po. Lah, demen. Kan katanya sayur basi. Iya, katanya sayur basi, Bang. Gimana sih? Saya makan daging dulu bosan, Po. Bosan ya?